Bienveni lor Senn Kreol, bienveni apre le vakans. Azordi, se la rantre. Dayer, nou pou profite, o non de tout lekip, swet ou enn bonn e erez ane 2021. Nou pe koumans nou lemision azordi avek enn tem ki nou espere pou donn ou plis detay lor fason ki ou pou kapav koumans lane 2021. Alor, ki dir nouvo lane, dir nou fer tou seki nou kapav pou nou vinn le meyer de noumem ek pou donn nou enn nouvo sans pou enn nouvo depar. Azordi, nou invite e Sarvesh Dossai, ki psikolog, ki pe vinn reponn a tou nou bann kestion. Bonjour. Bonjour Nathalie, et bann téléspectateurs aussi. Bonne année à vous. Bonne année à vous et à tout le monde. Alor, Sarvesh Dossai, ou enn psikolog, eski ou kapav explik nou ki ete rezolision? Eski se bann bon labitid ki nou bizin adopte? Alor, enn rezolision, se enn direksion ki enn dimoun donn li dan seki li anvi fer. Li kapav o debi de lane, li kapav ninport kan osi, pa selman premie zour de lan. Parski enn direksion, se zis kan nou met enn destinasion, la nou sey gete ki semin nou bizin pran pou nou ariv sa destinasion la. Li pa tre konplike. Donk, rezolision, finalman, se pa vreman met lord dan nou bann labitid. Non, non, ditou. Dizon ke, evidaman, kan nou gagn direksion, bann semin nou pou pase, sa ki pou definir nou bann labitid, nou disiplinn, e osi an term de ki nou bizin fer, ki nou bizin pa fer. Me se pa sinpleman met lord, me plito swazir ki nou anvi fer. E an zeneral, ki bann dimoun anvi sanze dan zot labitid, sirtou an debi dane koumsa? Si nou get li tipikman pou Moris, an debi dane, dimoun get so lasante e so laparans, parski desam, tou dimoun fete, manze, bwar, e mo panse, boukou dimoun anvi perdi inpe kilo kan lane koumanse. Akoz sa nou trouv boukou bann tipikman koumans al gym, fer spor, fer rezim, sa se mo panse trwa zafer ki nou trouv inpe plis dan tou bann rezolision. Me li pa selman sa, ena dimoun rod zot karyer, zot lavi familial, zot devlopman personel, li kapav intelektiel, li kapav fizik, li kapav tousala. Alor, li ase varye, depann lor ki dimoun la pe rode. Me an zeneral, nou trouv sirtou pou perdi sa bann kilo lane la ki nou rode. Me eski se osi donn enn nouvo depar, kouma nou ti pe dir taler la, a nou lavi? Bon, normalman, kifer nou, boukou dimoun kontan atann Nouvel An, se koumadir pou koumans nou enn tab raz. Koumkwa, tou nef, nou kontan lefe nouvote. Nou santi nef, donk nou sey fer le maximum. Me sirtou ke, kan nou koumans enn zafer a zero, tout est possible. Nou pa pe swagn bann bagaz avan, nou pe sey koumans li pou ki nou donn nou plis sans reisir seki nou pe fer. Donk, nou ena tandans koumans bann zafer avek enn reper, avek enn referans, koumsa li vinn pli sinp pou nou kone kot nou arive. E zisteman, kan ou pe dir nou, se souvan o debi dane koumsa ki nou pran bann rezolision, me si nou fer li, alon dir, o milie lane, eski li pa pou ena lemem efe? Seki mwa, mo ti pou rekomande mwa, se vre ke bizin bann referans, me enn rezolision, li pa zis bizin fer enn fwa par an. Li kapav ninport kan, ninport kiler, ninport koman. Parski, pa ve dir, si enn dimoun kapav vinn, inn al dormi enn tipe tro, li leve le 2 zanvie. Li pa kapav dir li rat so rezolision le premie, li bizin atann le prosin pou li refer enn rezolision. Bien okontrer, enn rezolision, se sinpleman seki dimoun la anvi, seki li kont fer. E zeneralman, kan nou trouve ki enn dimoun anons so rezolision par rapor a so bann kamarad, so fami, ou mem lor rezo sosio, li pe pran enn langazman inpe piblik an kelke sort, pou li, koumadir, donn enn ti motivasion anplis pou realiz seki li pe fer. Parski si li gard sa pou li, li kapav bliye. Aster si li dir tou so bann kamarad, bann kamarad la pou rapel ki li dir. Alor, zot touzour kapav motiv li, oka ou li pa forseman pe fer seki li dir li pe fer. E kan ou dir nou rezolision, se enn kestion de motivasion, de disiplinn oubien de volonte? Mo pou dir tou sa trwa la. E ankor dot, parski se sinpleman depann ki dimoun la li pe anvi e ki li bizin. Parski parfwa, seki dimoun la anvi, li pa forseman seki li bizin, ou vis versa. Me mintnan, li bizin gete par rapor a so bann resours ki li ena. Li pa bizin dir, be, sa lane la, li pou vinn champion du monde de quelque chose. Alor ki li pa'nn fer nanye dan so lavi. Me se sinpleman, dimoun la, li pe sey azout de la valer dan so lavi. Pou amelior so, kouma dir, so lavi toulezour, pa sinpleman enn fwa letan. Li kapav santi li mie dan so lapo. Ah, ok. E